Molweni bantu bakuthi, bhotani mzi ontsundu, bhotani sizwe saseMzantsi Afrika. Good evening, everyone. First of all, I'd like to extend my humblest apologies for only getting back to you guys. Ngoku. I think that term, proof of life, I always found it slightly cynical. But I think namhlanje it means more to me than ever before. My day has been slightly busy. Bekukho family members sebezifikile. Nayo Sky Shame umntana, I think she's been uyayiva into yokokuba noko inhliziyo kanina ijongane nemicelamngeni ke kodwa khonto. Ngamanye amaxesha siyakhala, izikhalo zethu zingaviwa. Ewe, ikhe yandehlela loo nto into yoba ndikhale ndizive ingathandi viwa mntu kanye akuvakali. But namhlanje kwenzeke isimanga. Nina nenze into ebendingakhange ndiyilindele. 1, nandipha uthando. 2, nandimamela. 3, ndingenelwa zii-calls zabantu endibaziyo nendingabaziyo. Before I would have been, where did you get my numbers from? Kodwa namhlanje bendingakhathali. Ndingakhathali noba ngubani, ndingabuzi noba uzithathe phi numbers. Ndibulela nje into yokokuba uThixo uye wasibonakalisa into yokokuba nam ndingumntu ndihleli kunye nabantu. Ndiyabulela. Ndiyanibulela kakhulu, kakhulu, kakhulu. Ibingeyo nhloso yam ukuposta le journey. This is something that I thought I would take to the grave with me. But I guess all secrets or wounds will one day come to the forefront. Nalapha khonto, uThixo uyayazi into ayenzayo. Baninzi abantu abandifowuneleyo, kuni nonke ndiyabulela. uSky ugqiba ulala, so I'm going to try and get back to everyone. Mandisa, andikathethi nawo. Kodwa ndiyabulela ngento yenzileyo. Bakhona ke nabanye baninzi who've been giving me support and phonela. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela. Ndiyayazi into yoba khange ndize kuni ndicele imali. But thank you. Because God actually knows I needed it. I won't lie. Bendisitya amathambo engqondo ndizibuza into yokokuba ingaba umntana ndizamthini. Ngamanye amaxesha uthi xa uphelelwa imali kanye umntu xa esazi into yoba noko itshankura yakho ihlile. Uphelelwe sisikam. I just want to thank each and every one of you for reminding me that hawe nawe Brenda ungumntu. The term proof of life has ever really made sense to me. I always found it slightly cynical. But today I appreciate it more than ever. I apologize for the light and the quality of this video. Ndiyanazi ke into yokokuba ndizantu Brenda usebenza Alcatel. I always thought having cows was more important than having a fancy phone. But maybe that was just me turning my back on myself and us. Diabulela, I'm okay. Sky is okay. And I'm going through. I'm going through.
whatever needs to be done. I realized that uThixo bengikade ngamazi. uThixo bengingamazi kodwa namhlanje uyawaziveza ngani. Thank you. Ndiyabulela. Thank you. Sorry, I'm not in the best of shapes. Oh my gosh, I don't even know, like, my nails. Oh, somebody's gonna say Brenda's nails are dirty. Oh my gosh. But yeah, thank you so much, guys. If I don't respond to you tonight, undifonele ndicela uxolo kakhulu. To the villages, abantu ebebeye baphuma kubusuku obuyelwa, ndiyabulela. Umama Mantshangazi, Mama Nokhawulezile, bebephumile, ndiyabulela kwakunye namandla ngisathe kwabanye ndizawucela uxolo into yoba ndiye ndaposta, ndiyazi amanye bazawuthi ndiyabahlaza okanye kutheni, kodwa akakho nto. Imbiza ivuka ngumpheki, ndimoyivayo le nto. And again, unfortunately, my truth is my truth. Yeah, and everybody has a right to their opinion. I've always tried to be secretive. Okay, everyone, good night. Ndawuzama unibona ekuseni okanye sawubonana ke. Ndiyabulela kakhulu. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.